Goodemorjes. Et es goot hia wada to sennen. Wie sent dankboa, daut de Herr ons beschitzt haft. Wie sent lot, oba wie sent dankboa, daut hee ons beschitzt haft. Wie sent bat hia jekomen. Wie woaren de Bulletins nämen, de Bekauntmoakungen, de äwagonen. Ieeschtens es Dinjsdach soo, Jugend Bibelstund hia bie de Kjoakj, daut es jeweenlich. Un tweedens, Donnadach Klock 7 soo, Ladies Fellowship. Un dreddens, Sindach Klock 6 soo, Jebädstund fa de gaunze Famielje. Un dan unja Forwards Teakjen, de Marriage Preparation Courses, dee fangen aun de 15. Februar, näakjste Sindach, näakjste Sindach, Klock 4 Nomeddach hia bie de Kjoakj. Soo, fa dee, waut jeräakjent haben, sikj to befrieen, de Courses woaren hia sennen, näakjste Sindach aunfangen, Klock 4 Nomeddach woaren dee aunfangen hia bie de Kjoakj. Un dan hab wie jeplont een Owentmol to haben, Februar 23., daut es poa Sindach wieda von hia, wie ons reed moaken doatoo. De Bibel sajcht ons, daut wie sellen ons selfst priefen, nich eena dän aundren priefen, oba sellen ons selfst priefen. Un daut es een goodet Dinkj en de Bibel, daut es een Dinkj, waut de Bibel sajcht, wie kjennen daut doonen, soo foaken aus wie ons daut wellen to doonen. Un daut es een Aunjedenkj fa waut Jesus Christus fa ons jedonen haft. Un dan congratulations to George un Susie Wall. Gott haft an jesäajent met een Poakje, twee Junkjes, jebuaren Februar dän 2. De Nomes woa ekj nich sajen, because ekj kaun dee nich utspräakjen. Daut sent aule Bekauntmoakungen hia fa vondoag. Wie woaren noch aula toop bäden. Un dan woat Isaak Brunas komen un Jesank leiden. Un dan no däm woat Charles Unger ons komen met de Bootschoft deenen hia. Wie sent froo, daut see sent bat hia jekomen, wellen ons hia to deenen met daut Wuat. Henry un Tina sent no Leamington jefoaren. Hee deit doa vondoag zemorjes de Aundacht brinjen. Soo, wie woaren dän Harn aunroopen. Voda em Himmel, wie komen vondoag zemorjes ver dien heiljet Aunjesecht. Wie danken die ieeschtens, daut du ons jeleit hast, daut du ons beschitzt hast, daut wie sent jlekjlich bat hia jekomen. Un Gott, wie bäden uk noch fa aul dee, waut doa noch opp de Wäaj sent, waut doa noch unjawäajes sent, muchst du an beschitzen, daut see uk jlekjlich bat doa komen, wua see opp dän Wajch han sent. Un Herr, wie danken die uk besonda fa disen Dach, dän du ons jejäft hast, dän du jemoakt hast, Herr. Un halpst du ons froo sennen doaraun. Wie danken die, daut du ons noch wada hast daut Läwen jeschonken. Un Herr, halp du ons vondoag zemorjes, daut wie wudden ons loten reed moaken von die, daut wie wudden werkjlich jekomen sennen, om von die to hieren, Gott. Gott, wie danken die uk fa disen Plauz, wua wie ons kjennen toop vesaumlen. Wie danken die uk fa de Frieheit en dit Launt, daut wie kjennen ons soo frie Jemeenschoft haben, toopkomen, onen vesteat to woaren. Doa sent wie die sea dankboa fa, un Herr, wie nämen daut fa ons jlikjjeltich. Un halp du ons doaräwa to denkjen, daut wie, waut fa een grootet Väarajcht daut es, dan en väle Lenda haben dee dise Frieheit nich. Un wie wellen daut nich jlikjjeltich nämen. Wie sent dankboa doafäa, Gott. Un Gott, wie wellen vondoag zemorjes bäden fa aule Sindachschoolliera, dee doa lieren doonen, de Erwachsene, uk fa de Kjinja. Wie froagen, daut du an wurscht leiden met dienen Jeist, Gott, daut du an wurscht wiesen, daut see kjennen lieren, daut waut du west haben, waut see lieren sellen, Gott. Un Herr, wie bäden uk fa diene Deena. Wie bäden fa Henry un Tina, wan see doa en Leamington sent, muchst du met Henry sennen, wan hee doa de Bootschoft metdeelen deit. Muchst du am bekjraften met dienen Jeist, Gott, daut hee wudd daut räden, waut du west jerät haben to de Grupp doa. Un Herr, wie bäden uk fa ons hia, Gott. Wurscht du met ons sennen hia vondoag zemorjes opp eene besondre Wies, Gott. Wurscht du die bewiesen hia derch dienen Jeist, Gott. Herr, muchst du onse Hoaten rein moaken, daut wie wudden onse Jedanken no die rechten, daut wie nich wudden vesteat woaren, wurscht du aule Vestearunk wajchhoolen hia vondoag zemorjes, soo daut wie kjennen werkjlich venämen, waut du to ons to sajen hast, Gott. Ekj bäd, Gott, daut du ons wurscht werkjlich halpen, daut wie ons wudden em Jeist nenloten, daut wie wudden horchen, waut de Jeist to sajen haft. Dan dien Wuat sajcht, daut de jeistliche Dinja motten jeistlich beuadeelt sennen. Un dien Wuat sajcht uk, daut wäa die aunbäden well, mott die em Jeist aunbäden, wiels du best Jeist, Gott. Un Herr, wie bäden om dienen Jeist hia vondoag zemorjes, daut dee ons wudd leiden un fieren, halpen vestonen. Wie bäden fa dienen Deena, Charles Unger. Muchst du am fellen met dienen Jeist, Gott, un wurscht du am Wieed jäwen, dee du wurscht wellen han, waut hee räden sull, Gott. Wieed, dee ons fälen vondoag zemorjes, Gott. Du kaust to aulem to deeselwje Tiet räden, Gott. Un wie danken die doafäa. Muchst du am bejleiden met dienen Jeist. Jeff du am Freidichkjeit, daut hia väatobrinjen, waut du am hast aun daut Hoat jelajcht. Un Herr, muchst du ons halpen, daut wie daut wudden oppnämen, Gott. Un ekj bäd, Himmel, wurscht du aule Vestierunk wajchhoolen hia vondoag zemorjes, soo daut de Fient nich wudd kjennen komen un daut Wuat wajchnämen, waut jeseit woaren. Dit aules bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen. Morjes. Wie haben 227 dreien. Nicht mehr mein, ich bin erlöst. 227. Nicht mehr mein, ich bin erlöst. Starb um mir so gut, und ich hörte diese Botschaft, er erlöst mich durch sein Blut. Nicht mehr mein, nicht mehr mein, ich bin dein und bleibe dein. Was ich habe, hoffe ich, hoffe, ich bin dein in Ewigkeit. Nicht mehr mein, und meinem Heiland geb ich gern mein Herz hin. Alles hab ich ihm vertrauet, ich bin mein eigen bin. Nicht mehr mein, nicht mehr mein, ich bin dein und bleibe dein. Was ich habe, hoffe ich, hoffe, ich bin dein in Ewigkeit. Nicht mehr mein, die Zeit und Gaben, gerne bring ich Jesu dar. Zum Gebrauch kann er sie haben, ich zum Dienst sind sie fürwahr. Nicht mehr mein, nicht mehr mein, ich bin dein und bleibe dein. Was ich hab, worauf ich hoffe, ich bin dein in Ewigkeit. Nicht mehr mein, bin angenommen unter der Erlösten Zahl, in den Himmel angekommen, preis in deinem Hochzeitssaal. Nicht mehr mein, nicht mehr mein, ich bin dein und bleibe dein. Was ich hab, worauf ich hoffe, ich bin dein in Ewigkeit. Dankscheen. Muy amable, gracias. Goodemorjes. Daut es een sea grootet Väarajcht, hia to sennen derwen, vondoag met junt toop, un de Jeläajenheit haben, Gott sien Wuat mettodeelen. Mie wort een Stootje trigj von jun Pastor ons, aus wie wellich wieren, een Dach hia to komen un de plautdietsche Bootschoft hia to brinjen. Soo, jie kjennen nich väl mea erwoaten aus daut, wiels wie haben noch nich goot Enjelsch jelieet un ekj kaun noch een bät Spaunisch. Oba daut woa ekj vondoag nich brucken. Soo, un dan haud ekj mie aul jewält un gaunz reed jemoakt, daut, waut ekj prädjen wull. Un ekj haud Matäus Kapitel 11 jestudieet un dan biem Studieren, dan wort mie Matäus Kapitel 11, Varsch 28, wort mie sea wichtich. Un dan haud ekj jewält, daut ekj wull Matäus Kapitel 11, 28 metdeelen met junt. Komt aula no mie, dee jie meed, schwoa beloden sent. Ekj well junt Ru jäwen, sajcht Jesus Christus. Un daut well ekj metdeelen. Soo, un dan wia daut wada nich too goot. Un dan Sindach Nomeddach dan von Henry Mills, woo daut wada bie ons deed. Na, daut sach nuscht no, daut ons sea jaumad hia bie dise Jäajent to komen. Un daut saul Sindach uk noch soo sennen. Un dan fruach hee, aus ekj wajch tuschen wull met däm, waut doa aunkomen wull. Oh jo, daut wia mie sea aunjebrocht. Oh, ekj docht soo, goot. Daut es jo uk goot. Dan wudd ekj deeselwje Bootschoft doa uk brinjen. Oba dan beläft eena waut, un daut es eenfach nich sea maklich, wan daut eena daut nich oppfelt. Miene Freidichkjeit fa dee Bootschoft doa to brinjen, waut ekj junt hia, waut ekj haud reed jemoakt om hia prädjen, daut jinkj mie gaunz wajch. Un mie wia daut, rajcht jesajcht, nich goot, daut miene Freidichkjeit veschwinjen deed, om doa daut to prädjen, waut ekj hia em Senn haud to prädjen. Un ekj fruach Gott, waut es oajch? Wuarom es mien Velangen gaunz wajchjegonen, daut ekj daut prädjen, daut krakjt daut prädjen wudd, waut ekj hia mie haud väajenomen to prädjen? Wäajen waut saul ekj miene Bootschoft endren? Un Gott meent daut emma goot met ons. Hee meent daut emma goot met ons. Onse jratste Mejal, dee haud mie een poa Doag trigj vetalt, daut wie hauden twee niejebuarne Seelen en onse Kjoakj. Un daut wia mie eene groote Freid. Un aun daut haud ekj nich mea jedocht, oba ekj haud Gott vesproaken, wan ekj noch eene Jeläajenheit woa haben, hia groot to prädjen, dan woa ekj an metdeelen von Kolossa Kapitel 2, von Varsch 6 bat derch 15, wua ekj an sea Moot toospräakj. Daut es mie emma sea wichtich fa niejebuarne Seelen, daut wie weeten, woo steit et met onse Schult bie däm Harn. Dan jlikj ekj an mettodeelen Kolossa Kapitel 2 von Varsch 6 bat derch 15. Un dan noch een Dinkj, waut mie uk sea aum Hoat licht, daut wia, woo Paulus to Timotäus deed Moot toospräakjen, waut hee sennen saul. Ekj jleew, daut es eene Jemeent, wäajen ekj jleew, wua twee ooda dree sent en Jesus Christus sien Nomen, daut es eene Jemeent. Un dan wia, foll mie bie, dit wia daut aundre, waut ekj mie haud väajenomen, waut ekj wudd metdeelen doa soo. 1. Timotäus Kapitel 4 von 11 bat derch 16. Soo, dan foll mie daut bie un dan, oh, dan klikjt mie daut wada. Okay. Ekj wudd an bloos dän Hauptvarsch jäwen von waut ekj hia haud wullt prädjen. Matäus Kapitel 11, 28. Un ieescht wudd ekj an daut sajen, ekj haud miene Bootschoft jechanged. Ekj wudd waut aundret prädjen, aus ekj mie haud väajenomen. Un ekj jleew, Gott meent daut emma goot. Hee sat ons nich en de Enj. Daut brukt bloos een bät dolla sieekjen, een bät wieda hanjäwen, een bät mea bäden, toom sien Wellen weeten. Ekj haud daut Väarajcht jehaut, en veschiedne Kjoakjen to prädjen. Hia soo en mea aus eene. Un Menschen haben mie jefroacht, waut kaust prädjen, wan du en veschiedne Kjoakjen prädjen deist. Ekj saj, doa es een Dinkj, daut licht mie Numma eent aun. Un daut es Johanes Kapitel 3, wua dis Maun Nikodemus doano no Jesus kjeem. Un hee haud de baste Froag, waut jieda Mensch sikj froagen saul: Waut mott ekj doonen, om daut ekj noch mol woa en daut Rikj Gottes nenkomen, om daut ekj woa daut eewje Läwen kjrieen? Un Jesus erkjläat am daut doa soo. Lot ons, ea wie wieda gonen, lot ons toop bäden. Leewa himlischa Voda, ekj froag bloos, daut du woascht mie dicht bie sennen, gaunz besonda hia en dise Tiet, wan ekj well dien Wuat wieda metdeelen. Un ekj bäd, daut du mie woascht saulwen un besonda fellen met dienen Jeist un de Toohorcha Jeduld un Fräd jäwen, dien Wuat tootohorchen. En Jesus sienen Nomen. Amen. Wie kjeemen 1,5 Joa trigj, kjeemen wie von Mexiko häa. Un ekj weet nich, aus de Uasoak sea groot wia, fa waut wie häakjeemen, wan daut aules es, fa waut wie häakjeemen. Oba ekj neem mie väa, wua emma ekj wudd sennen, doa well ekj toom Säajen sennen. Un doa well ekj een Licht sennen fa de Menschen. Un doa well ekj von Gott zeijen. Soo, de Uasoak wia, wie haben twee Kjinja, dee sent hia jebuaren. Twee sent en Mexiko un dan haud daut Citizenrecht noch nich jeendat. Soo, dee kunnen von doa Citizen erreichen. Dan hauden wie noch eent, wia uk doa jebuaren un dan haud et jeendat, kunnen nich mea von doa Citizen erreichen. Soo, fa de Uasoak kjeemen wie häa. Un de Uasoak kjeem mie selfst sea kjlien väa. Aus ons Kjint ieescht jebuaren wia, dan docht ekj soo, nu es je daut dan äwa, waut well wie nu noch en Kanada? Wie wullen jieren häakomen, ea dee jebuaren wia, om daut wie hia nich too lang sennen durwen. Oba de Herr, dee weet aules. Un wie sent hia fa Gott siene Uasoak un nich fa onse Uasoak. Wäa weet aula, wäa wie sent? Oh, meist krakjt aula. Jo, wie sent Knauelsungasch. Un wan jie mol von Jap Ungasch jehieet haben, opp Durango Kolonie, hee haft 30 Joa enne Ooltkolonische Kjoakj jeprädicht. Ekj sie de Sän von Omkje Jap Unga. Jo. Soo, ekj hab eene sea scheene Kjintheit jehaut. Ekj haud een sea grootet Väarajcht, daut ekj een Voda haud, waut sea besorcht wia, daut Menschen nich sullen veloaren gonen. Lot ons wieda gonen no Matäus Kapitel 11. Soo, daut Kapitel fangt hia soo aun met Johanes. Johanes, dee profezeit von Jesus, wäa Jesus wia. Un dan schekjt hee siene Jinja froagen, aus hee dee wia, no wäm see luren sullen, ooda aus see noch no eenen aundren luren sullen. Un dan sajcht Johanes waut sea Interessauntet. Sajcht Jesus waut sea Interessauntet, waut see sullen to Johanes sajen. See sullen to Johanes sajen, waut see jehieet un jeseenen hauden von am. Ekj well hia mol von Varsch 7 aunfangen to läsen. Aus Johanes siene Jinja wajchjinjen, funk Jesus aun, de väle Menschen von Johanes to räden un säd: Aus jie enne Wiltnis jinjen, Johanes to seenen, waut räakjenden jie to seenen? Een Schelfroa, daut de Wint han un häa weit? Waut well jie seenen gonen? Eenen Maun en feine Kjleeda? Soone Menschen wonen em Palaust. Waut well jie seenen gonen? Well jie eenen Profeet seenen gonen? Jo, ekj saj junt, noch mea aus een Profeet. Soo, daut es to hieren, daut Jesus wiest de Menschen, wan de Menschen hinjaraun sent, wäm to hieren, wäm to seenen, waut wellen de Menschen dan seenen? Dee wellen een groota Mensch seenen. Un hee fruach an hia: Well jie een groota Profeet seenen? Well jie een Mensch seenen, dee en feine Kjleeda es? Ooda waut well jie seenen? Jesus sajcht: Jo, uk noch mea aus een Profeet. Dan sajcht Varsch 11, sajcht: Ekj saj junt de Woarheit, doa es nich een Mensch jebuaren, dee jrata es aus Johanes de Deepa. Un doch, de kjlansta em Himmelrikj es jrata. Un von dan aus Johanes prädicht bat nu, es daut Himmelrikj emma wada met Jewault aunjejräpen worden, un de Jewaulteewen nämen daut aun. Varsch 13 sajcht: Aul de Profeeten un daut Jesaz profezeiden, bat Johanes kjeem. Un wan jie wellich sent, daut auntonämen, Hee es de Elia, dee doa komen sull. Wäa Uaren haft toom hieren, däm lot hieren. Met waut kaun ekj de Menschen vondoag dän Dach vejlikjen? Dee sent soo aus Kjinja, dee sikj opp dän Moakjtplauz romsetten un eene Grupp schricht no de aundre: Wie spälen un jie daunzen nich. Wie moaken Trua un jie hielen nich. Johanes kjeem un eet un drunk, un dan säden see: Disa haft dän Soton. De Menschensän kjeem un eet un drunk, un see säden: Kjikj no dän Fräta un Drinkja, een Frint aun Taxkollekta un Sinda. Doch rajchtfoadich de Weisheit sikj derch waut see deit. Wie seenen daut Beschuldjen hia soo. Johanes kjeem, hee eet nich, hee drunk nich, na dan wia daut doawäajen oajch. De Menschensän kjeem un hee eet met de Sinda toop, soo dan wia daut waut toom beschuldjen, daut Jesus met de Sinda toop äten deed. Varsch 20, dan funk Jesus aun, de Städa, wua de mieeschte groote Wunda jedonen haud, daut väatoohoolen, daut see äaren Senn nich jeendat hauden. Wee die, Chorazin, wee die, Bethsaida, wan de groote Wunda, dee ekj bie junt deed, en Tirus, Sidon passieet wieren, dee hauden sikj längst Sakj omjewekjelt, sikj en Asch jesat un omjekjieet. Oba ekj saj junt dit: Aum Jerechtsdach woaren Tirus, Sodom leichta aufkomen aus jie woaren. Jesus funk aun daut väatoohoolen. See beschuldjen Jesus wäajen waut hee äten deed. Johanes beschuldjen see wäajen waut hee nich äten un drinkjen deed. Un dan sajcht Jesus: Wan dise Wunda, waut ekj bie junt jedonen haud, en de Sodom un Gomorra jeworden wieren, dee wudden sikj längst bekjieet haben. Ninive, wua Jona han jinkj, dee deeden Buße, dee wangen om, dee schluagen eenen aundren Wajch aun. Varsch 23 sajcht: Un du, Kapernaum, best du nich bat aum Himmel jehowen worden? Du woascht en de Hal jeschmäten woaren, wiels wan de groote Woakjen bie junt jedonen worden wieren, en Sodom passieet, daut stunt vondoag dän Dach noch. Oba ekj saj junt dit: Daut woat fa Sodom leichta sennen aum Jerechtsdach aus fa die. Un wan ekj dit läsen doo un aun dit denkjen doo, vondoag en onse groote, scheene Jnodenstiet, wua daut Evangelium aulawäajen es, wua de Frieheit soo groot es, wie kjennen onse Bibeln haben un wie kjennen läsen un wie kjennen irjentwua no de Kjoakj foaren un doa hia wie daut Evangelium. Un dan hia Varsch 25. Doaropp säd Jesus: Voda un Herr äwa Himmel un Ieed, ekj dank die, daut du dit fa de weise Jelieede jeheem jehoolen hast un hast de kjliene Kjinja daut jeopenboat. Weet jie, ekj frei mie soo fa dis Varsch, wan jie vondoag räakjnen opp een groota Mensch to hieren, ooda waut väl jelieet haft. Ekj sie bloos no de Darpsschool jegonen. Un ekj hab soo weinich romjejäft, daut ekj Läsen to eene Tiet noch endlich gaunz vejäten haud. Vondoag dän Dach sie ekj dankboa, lota hab ekj noch mol rajcht Plautdietsch läsen jelieet, waut ekj enne School nich mol jelieet haud. Ekj kaun ea noch fein Spaunisch läsen. Oba hia soo Varsch 25 sajcht hee, fa de jelieede un weise Menschen, sajcht hee, haft hee dit jeheem jehoolen, oba de kjliene Kjinja haft hee dit jeopenboat. Paulus sajcht to de Korinta, wan de jelieede un de weise Menschen dit jewist hauden, dee wudden daut nich jeloten haben, daut see onsen Herrn hauden aum Kjriez jenoagelt. Dan wudden dee daut vestieet haben, Gott sien Plon, onse Radunk aum Kjriez uttofieren. Dan sajcht hee: Jo, Voda, dit es soo, aus die daut jefoll. Aules, waut ekj hab, es mie vom Voda jejäft worden, un dän Sän kjant sest kjeena aus de Voda, un dän de Voda kjant sest kjeena aus de Sän, un wäm de Sän daut openboaren well. Un dan sajcht de Varsch 28: Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent, ekj woa junt Ru jäwen. Lajcht junt mien Joch opp un lieet von mie, wiels ekj sie saunftmootich un vom Hoaten deemootich, un jie woaren Ru finjen fa june Seelen. Wiels mien Joch drekjt nich un miene Laust es leicht. Soo, nu woa wie noch een bät wieda gonen. Wie seenen daut von däm oolen Bunt aun, de Menschheit es emma toojeroopt worden, sikj no eenen sechren Plauz to brinjen loten. De Menschheit es emma oppjeroopt worden: Komt no däm Harn. Sikj reinjen to loten, sikj daut scheen gonen to loten aun Christus, aun de Frieheit, waut wie aun Christus haben. Dreit mol june Bibel en de 1. Mose Kapitel 7. Kapitel 7, Varsch 1. Soo, daut rät hia von de groote Äwaschwamunk. Daut sajcht hia: Un de Herr säd to Noah: Go du en daut Schepp nenn, un diene Famielje. Ekj hab jeseenen, daut du en dise Tiet een jerajchta Maun best. Waut wia Gott sien Velangen hia? Wia daut Gott sien Velangen bloos fa Noah? No, Gott sien Velangen wia fa de gaunze Menschheit. Doawäajen haud hee 120 Joa loten dise Bootschoft brinjen: Wenjt om von jun Sindeläwen un komt no däm Harn. Daut woat sea räajnen, de gaunze Welt woat unjagonen. Gott well daut Volkj no eenen sechren Plauz brinjen, dee am jehorchen wudden. Krakjt soo to ons vondoag. Dee waut vondoag woaren Jesus sienen Roop aunnämen un bekjanen, daut see Sinda sent, daut see veloaren sent. Un daut aunnämen, waut Jesus fa an jedonen haft. Gott woat an no eenen sechren Plauz fieren. Dreit no Jesaja 55, Varsch 1. Daut woat een bät een Deel opp un dol noch jäwen. Un wan jie nich metkomen, dan kjenn jie horchen. Jesaja 55, Varsch 1 sajcht et dit: Nu komt, wäm doa darscht, hia es Wota fa junt. Jie, dee jie kjeen Jelt haben, komt un kjeept un ät. Komt un kjeept Wien un Malkj, onen Jelt ooda to betolen. Komt. Dit es eene Jeläajenheit, dit es een Väarajcht fa Läajjelieede, fa Oame, fa Rikje, fa aulem. Dit es een Jeschenkj. Wan dit waut wie derch goode Woakjen, ooda derch rikj sennen, ooda derch huach jelieet sennen, kunnen kjrieen, woo schlajcht wudd soon Mensch auf sennen aus ekj? Ekj wudd en eene sea domme Loag sennen. Dreit noch trigj no Jesaja 1, Varsch 18. Doa sajcht et soo dit: Komt eemol toop, sajcht de Herr. Ekj well wie daut derch, un well wie daut derchräden. Un wan june Sinden dunkelroot sent, kjennen dee schneewitt woaren. Un wan see aus dunkelrootet Zeich sent, kjennen dee witt aus Woll woaren. Dit es een Väarajcht. Wan wie em Trubbel sent un wie haben ons veschuldicht, wie kjennen eemol toopkomen un de Sach derchräden. Un Gott haft de Macht, ons Krauft to jäwen, to vejäwen un ons gaunz rein wada to moaken. Soo aus Woll. Dreit no Matäus 22, Varsch 4. Doa läs wie von dis Maun, waut de groote Hochzeit utreeden deed. Un dee lood de Menschen en un dee wullen nich komen. Matäus 22, Varsch 4 sajcht: Un hee schekjt noch eemol aundre Deena un säd: Sajcht dee, dee doa enjelot sent: Kjikj emol, ekj hab aules reed. Miene Ossen un Mastkjalwa sent jeschlacht. Daut es aula reed. Komt to Kjast. Weet jie, Jesus deed dit Jlikjnis vetalen. Un hee meend rein bloos ons doamet, daut wie sullen komen to dise Enlodunk, fa de Kjast, waut hee met ons well han. Daut es aula reed, daut es aula vollbrocht. Doa es nuscht, waut wie doonen kjennen, aus bloos jleewen un jehuarsomet Hoat no Gott jäwen. Openboarunk 22, Varsch 17. Doa hia wie wada, wäa aula saul sajen, daut wie komen sellen. Openboarunk 22, 17 sajcht: Un de Jeist un de Brut sajen: Komm. Un wäa daut hieet, dee saul sajen: Komm. Un wäm darscht, dän lot komen. Un wäa doa well, saul daut Läwenswota omsonst kjrieen. Hia seenen wie daut, daut de Brut saul sajen: Komm. Un wäa daut hieet, dee saul sajen: Komm. Soo, aul dee, waut ons hieren un dän Wajch erkjlären, woo wie kjennen Vejäwunk kjrieen, woo wie kjennen no Jesus komen, dee sellen uk noch sajen. Un wie sellen Menschen daut emma wada sajen: Komt, komt no Jesus Christus. Dee well junt Ru jäwen. Un daut es nich schwoa, am notofoljen. Okay, nu woa wie no daut näakjste Punkt gonen kjikjen, un daut es von, waut sent aules Lausten un waut wieren to Jesus siene Tiet aules Lausten, waut Jesus wist, waut daut Volkj schwoa wia. Matäus 23, Varsch 9. Daut sajcht: Jie sellen uk kjeen Mensch opp de Ieed Voda nanen, wiels jie haben eenen Voda. Jo, ekj jleew, ekj hab mie hia een orrajchta Varsch jeteekjent. Ekj sach weens noch waut aundret ut aus nu dit. Okay, dan, wie woaren no daut näakjste gonen, waut ekj mie uk jeteekjent hab. Daut es en Aposteljeschicht 15, Varsch 10 un 28. Daut sajcht: Wuarom proow jie Gott doaderch to vesieekjen, daut jie de Jinja een Joch opp daut Jnekj lajen, waut nich wie noch onse Vodasch haben kunt droagen? Wie weeten de Jeschicht von Petrus un Kornelius. Aus Petrus daut Evangelium no Kornelius jebrocht haud, doa wia de Menschen daut nich gaunz goot, daut dee wudden to dänselwjen Gloowen jehieren waut de Juden. Un dan see wie opp eene aundre, hia see wie, daut hia wieren Juden, dee bekjieeden sikj, un wan daut Evangelium no daut Volkj jebrocht wort, waut nich Juden wieren, dan velangden see, daut see sullen uk beschnäden woaren, soo aus see wieren jeworden, wiels daut haud eene groote Meenunk fa de Juden. Un ekj jleew, wie kjennen vondoag dän Dach soo väl lieren von dit. Varsch 28 sajcht: Wiels de Heilje Jeist un wie sagen daut fa goot aun, daut kjeene jratre Laust opptolajen aus dit, waut doa needich es. Un ekj jleew, ons jeit daut välmol soo. Ekj see daut von väle Kjoakjen, wan sikj doa Menschen bekjieren un dee komen von veschiedne Hinjagrunden un Mooden, Jewanheiten, waut doo wie met daut Volkj? Some Kjoakjen, dee wudden noch schoap doaropp lieren, daut, wan daut saul ehrlich sennen, diene Bekjierunk, dan motst du noch eemol taufen loten. Un wie seenen daut oba, daut es apoat een Dinkj. Jo, ekj jleew daut, daut es een groota Säajen, wan wie nie jebuaren sent, un daut es fa Niejebuarne, de Taufe, wan wie ons dan kjennen taufen loten. Oba woo es daut en onse Omjäajent? Fa dise Nich-Juden wia daut een sea schwoaret Dinkj, de Beschniedunk auntonämen. Un ekj jleew, soo kjenn wie een Deel Dinja beläwen, waut sea schwoare Dinja sent fa ons, waut tweschen jerat un veloaren sent, kjeen Senn mea. Galata Kapitel 5, Varsch 1. Miene Bibel haft nich Galata von, jo. Okay, nu oba doch. 5 Varsch 1 sajcht: Dan blieft nu en de Frieheit, woatoo Christus ons vehalpen haft, un lot junt nich wada en Sklowenjoch oppläajen. Un dit see wie rajchtlich, daut Gott well daut nich haben, wan wie en Christus sent, to Frieheit vehalpen woaren, daut Gott well daut nich haben, daut wie ons wada sellen loten met Dinja schwoa moaken, waut kjeen Senn moaken doonen. Wan ekj räd hia aul von Kolossa, bie 6 derch 15, un wan wie daut aundre Poat doa läsen von Varsch 16 un wieda derch daut Kapitel, doa see wie uk, daut doa wia sea wichtich Sabat hoolen, un doa wieren veschiedne Dinja, waut jehoolen worden. Niemoond wort jehoolen, un väle Dinja worden jehoolen. Un Paulus lieet daut sea kloa, de Werkjlichkjeit es Christus. Un wan dit saul ne Deemoot wiesen to ons, sajcht et am 23. Varsch, sajcht et, daut es ne faulsche Deemoot, soo aus daut. Okay, nu well ekj daut näakjste Poat läsen von jlekjlich sennen. Wäa disen Roop aunnemt, wäa no Jesus Christus kjemt, dee woat jlekjlich sennen. Wan wie wada trigj no Jesaja gonen von 56. Kapitel. Varsch 4 un 5 sajcht: Wiels de Herr sajcht: De Beschnädne, dee mienen Sabat hoolen un soo läwen, aus mie daut jefelt, un sikj to mienen Bunt hoolen, dee woa ekj een Aundenkjen un Aunerkjanunk bennen de Wenj von mien Hus jäwen. Daut woat mea wieet sennen, aus wan see Säns un Dajchta jehaut haben. Dee woaren Aunerkjanunk seenen un nie nich to Sied jesat woaren. Un daut es daut selwje, wan wie aun denkjen, daut wan wie woaren no Gott dreien, Gott sajcht, hee woat daut 1000 Generations säajnen, wan wie woaren no Gott dreien. Oba wan wie woaren von Gott aufdreien, daut woat bat aun daut dredde un daut vieede Jlied, woat onse Nokomenschoft unja de Sind lieden, wan wie woaren en Sind wieda gonen. Un woo wiet es daut, daut 1000ste Generation? Ekj jleew, daut rieekjt fein ut, bat Jesus wada kjemt. Jesaja 24, Varsch 7. Jeremia. Sajcht: Ekj woa an een Vestentnis doafäa jäwen, daut ekj de Herr sie, see woaren mien Volkj sennen, un ekj woa äa Gott sennen, un see woaren sikj met äa gaunzet Hoat no no mie kjieren. Dit es, wan een Mensch kaun jlekjlich sennen. Kjeen Mensch kaun opp dise Ieed jlekjlich sennen, wan hee sikj nich von sien gaunzet Hoat no Gott dreien deit. Ezekiel 11:19. Un ekj woa an een eentjanjet Hoat jäwen un een nieen Jeist jäwen. Ekj woa daut steenane Hoat von an wajchnämen un an een fleeschanet Hoat jäwen. Waut fa een Hoat es een fleeschanet Hoat? Een fleeschanet Hoat es nich een huachmootjet Hoat, waut emma aulawäajen daut jratste es. Een fleeschanet Hoat es een metliedendet Hoat. Een fleeschanet Hoat es een Hoat, waut uk eene Seelenleew haft, to Menschen dise goode Norecht, daut Evangelium to brinjen. Johanes Kapitel 10, Varsch 28. Ekj woa Varsch 27 un 29 uk läsen. Miene Schop hieren miene Stemm un ekj kjan an. Un dee komen mie hinjaraun, un ekj jäw an eewjet Läwen, un see woaren niemols omkomen, un kjeena kaun dee ut miene Henj rieten. Mien Voda, dee mie dee jejäft haft, es jrata aus aules. Kjeena kaun mien Voda dee ut de Henj rieten. Ekj kaun mie waut Bätret nich utdenkjen. Ekj kaun mie waut Bätret nich besennen, daut nuscht haft Macht, ons von Gott wajch to brinjen. Un Kjinja Gottes, soo schwind daut dee daut proowen woaren, wada von de Welt schmakjen, de Jeist Gottes es doa, krakjt aun Tiet, ons fuaz to sajen, daut dit es oajch waut wie doonen, dit jeft ons onjlekjeljet Jefeel, un wie haben fuaz de Jeläajenheit. Jesus sajcht, wan doa wäa sindjen deit, dan hab wie eenen Veträda tweschen Gott un Menschen, un daut es hee selfst. Hee veträd ons un vejeft ons wada, un wie haben wada daut Väarajcht, sien Kjint to sennen. Krakjt soo aus wie en Lukas Kapitel 15 läsen, von dis veloarna Sän. Noch eemol toom Schluss well ekj bloos Matäus 11:28 läsen, sajcht: Komt aula no mie, dee jie unja schwoare Lausten gonen un bedrekjt un meed sent, un ekj woa junt Ru jäwen. Nikodemus wia daut de Froag: Woo kaun daut passieren, daut een Mensch noch eemol kaun jebuaren woaren? Un Jesus säd to dän, aus hee de Froag haud: Kaun een Mensch noch eemol em Muttalief nengonen, noch eemol jebuaren woaren? Sajcht Jesus to dän: Dan es een Mensch vom Fleesch jebuaren, wan hee soo jebuaren es. Oba wan hee vom Jeist jebuaren es, daut es Jeist. Un daut es, wan wie Jesus Christus en ons Hoat enloden. Ons es daut välmols leicht to sajen, daut wie vetruen dee un dee Persoon nich, daut dee vom Nieen jebuaren es. Oba waut hab wie dan jedonen? Woo väl hab wie dän jeholpen? Kjenn wie däm gonen sajen, waut hee doonen saul? Daut hee kaun em Gloowen no Jesus komen, dolkjneeen un sajen: Ekj sie een veloarna Sinda. Ekj bruck een Rada. Un Jesus es de Rada. Ekj jleew daut, daut du best fa mie aum Kjriez jestorwen. Ekj hieed een interessauntet Dinkj dise Wäakj wada. Daut Bekjieren es een Dinkj un vom Nieen jebuaren sennen, daut es daut aundre Dinkj. Väle Menschen bekjieren sikj bloos om daut dee nich wellen veloaren sennen een Dach. Nich mol om daut dee derch dit Läwen wellen, derch de gaunze Läwenstiet jlekjlich sennen un met Jesus Christus en Jemeenschoft sennen. Soo, wan een Mensch sikj bekjieet, dan steit hee daut too, daut hee veloaren es, daut hee een Sinda es. Un daut am een Rada fält. Ooda wan hee vom Nieen jebuaren woat, kaun daut een oola Mensch bliewen, wan hee Jesus Christus en sien Hoat nenlot un sajcht, hee saul en sien Hoat nenkomen. Daut sajcht, dan kjemt hee nenn un reinicht ons von aules, waut onrein es. Lot ons toop bäden. Herr, ekj froag bloos, aus du woascht dien Wuat säajnen un daut du woascht met de Vesaumlunk gonen. Un ekj bäd, daut see woaren väl Moot un Freidichkjeit haben, die wieda kjanen to lieren derch sien Wuat. Ekj froag die, aus du an woascht Hunga un Darscht jäwen, fa dien Wuat läsen, studieren un daut Velangen, met dien Jeist en Jemeenschoft to läwen. En Jesus sien Nomen. Amen. Wie lieblich ist in Eden, wenn Brüder treu sind, in Einfalt und in Frieden vertraut beisammen sind. In Eintracht und in Frieden vertraut beisammen sind. Wenn Tau vom Himmel nieder auf Gottes Berge fließt, als ob auf treue Brüder der Segen sich ergießt, als ob auf treue Brüder der Segen sich ergießt. Und einst das Bild erneuert durch die heil'ge Stadt, als Knecht es wird befreit und rein was weggenommen. Als Knecht es wird befreit und rein was weggenommen. Und alles Volk der Erde richtet zum Lichte ein. Dann wär nur eine Herde und nur ein Hirte sein. Dann wär nur eine Herde und nur ein Hirte sein. Wie lieblich es in Eden, wenn Brüder treu gesinnt. Jo, dankscheen fa de Bootschoft metdeelen. Ekj docht aun, aus hee rät von Noah, daut es een feinet Bilt fa ons, daut Schepp, waut Noah buen deed. Un wan wie en Christus sent, dan sent wie soo to sajen aun daut Schepp. Noah bud daut Schepp fa 120 Joa un prädicht, de Menschen sullen sikj omkjieren. Un see deeden daut nich. Oba aus de Dach kjeem, wua de Wota kjeem, dan wullen see noch schwind aula komen, oba daut wia too lot. Un ekj denkj foaken aun vondoag un vondoag, wan doa sent Menschen, dee gonen derch daut gaunze Läwen, dee wellen, dee wellen, dee wellen. Un dee wellen nu noch nich, dee wellen ieescht met lenja en äa Läwen läwen, waut see doonen. Un dan een Dach haben see jeräakjent, daut see woaren komen, nich? Un soo gonen dee derch daut Läwen. Oba de Dach woat komen, wua de Däa uk woat toojemoakt woaren. Un ekj denkj foaken soo, wan dee Dach es woat hia sennen, dan woat noch jieda Mensch, wan dee dan noch nich Jeläajenheit haud, dan wudden dee. Oba dan es et too lot. Aus Noah ieescht, Gott ieescht de Däa toomoaken deed aun daut Schepp, dan wia et too lot. Un soo woat et uk sennen, wan dise Jnodentiet ieescht woat derch sennen, dan es de Däa toojemoakt. Un ekj jleew, dan wudden noch väle, väle, ekj jleew, rein aula wudden dan noch sikj toom Harn hanjäwen, wan dee dan noch kunnen, oba dan es et too lot. Wiels dan es de Däa toojemoakt. Un ekj denkj uk foaken aun de Triebsal, wua wie von läsen. Wan wie soo to sajen aun daut Schepp sent, dan woa wie beschitzt sennen. See, Noah jinkj en de Arche nenn, soo hee wia beschitzt. Hee kunn aun daut Schepp, haud hee noch kunt dolfaulen, eenmol, oba wada oppstonen, nich? Oba hee wia aun daut Schepp. Un soo sent wie, wan wie en Christus sent, dan sent wie aun daut Schepp. Wan wie foaken noch faulen, dan, oba wie stonen wada opp, wie sent aun daut Schepp. Soo Noah kunn nich rutfaulen, nich? Soo daut es woo daut een scheenet Bilt es fa ons, woo, wan wie en Christus sent, dan sent wie soo to sajen aun daut Schepp, un dan woa wie derch dise Welt derchkomen kjennen, krakjt endoont waut de Storm es, krakjt endoont woo väl Wota doa es. Soo dan kjenn wie, wan wie en Christus sent, dan kjenn wie, woa wie derchkomen. Un daut es daut Vespräakjen. Un daut goode Vespräakjen es daut, waut hee metdeelen deed, uk, wua wie sea dankboa fa kjennen sennen, daut Gott haft daut fa de Weise un de Kluake un de Jelieede jeheem jehoolen un haft daut fa de kjliene Kjinja daut jeopenboat. Soo, dee waut nich jelieet sent, waut soo fa de Menschen, fa de Weise weinich aunjeseenen sent, dee haft hee daut jeopenboat. Soo daut es, wie derwen nich jelieet sennen, wie derwen nich no School gonen, om dit eewje Läwen to haben. Un daut es daut goode Dinkj, because väle von ons wudden dan nich wieedich sennen, daut de Aundeel aun to haben. Oba nu sajcht hee, dee haft dee daut jeopenboat, dee waut nich jelieet sent, un dee waut de kjliene Kjinja daut jeopenboat. Soo, doa sent wie dankboa fa. Soo, oba Isaak Brun woat ons nu komen un Jesank leiden. Wie haben de 228 dreien. Alles will ich, Herr, verlassen. Soo 228. Alles will ich, Herr, verlassen, dir allein zu folgen nah. Arme bloß auf öden Straßen, still wie du mein Kreuz ich trag. O mein Suchen, Trachten, Streben, ird'sche Hoffnung, eitle Schein, fahre in mein wahres Leben, bleib mir doch, der Herr ist mein. Mag die Welt mich immer hassen, Jesum hat sie auch geschmäht. Mögen Menschen mich verlassen, Jesus Treue nie vergeht. Lass mir leuchten deine Gnade, Gott der Weisheit, Lieb und Gnad. Segen wird er dann der Schaden, Freude, Schmerz und Licht hinein. Mit des Geistes wird dich rüsten, wasserfest des Glaubens Schild, wird er nie der Welt verlassen, denn des Siegers Kreuz es gilt. Wo der Lauf ist bald vollendet, kämpfe nur zum Ende recht. Deiner Halt der Herr uns spendet, reicher Lohn dem treuen Knecht. En 304, Eilet fort denn die Zeit. Un kjenn wie dan stonen, fa wie komen? Soo 304. Eilet fort, denn die Zeit unseres Lebens vergeht, schnell fliehet sie dahin. Eilet fort auf der Bahn, die zum Himmel 216. An dem Herrn goldnen Morgen. Erlösend in de selje Gottes Stadt, welche Scharen, welche Scharen, welche Scharen, der Erlösend, die das Lamm gerettet hat. Auf der König kommt als Sieger, doch enthält das Tor der Welt, was so lang den Hof der Eltern auch gesehen. Der verhöhnet und gekreuzigt kommt als königlicher Held und lebt mit den Lügen, will er mit erhöht. Welche Scharen, welche Scharen, welche Scharen, welche Scharen, welche Scharen der Erlösten in der seligen Gottesstadt. Welche Scharen, welche Scharen, welche Scharen der Erlösten, die das Lamm gerettet hat. Dankscheen. Wie sent aula enjelot, fa de Enjelsche Aundacht uk to bliewen, oba fa dee, waut veloten wellen, doa woat noch de Jeläajenheit jejäft, een Opfa to jäwen, opp dän Wajch rut. Soo, wie woaren toom Schluss noch eemol aula toop bäden. Voda em Himmel, wie komen toom Schluss noch eemol ver dien Aunjesecht. Wie danken die fa dien Wuat. Wie danken die fa waut du to ons jerät hast, Gott. Wie danken die, daut wie noch emol en de Jnodentiet sent. Gott, un muchst du dien Wuat säajnen. Muchst du daut Krauft jäwen, daut daut wudd werkjen, Gott, wan doa jemaunt es, waut dise Jnodentiet noch nich aunjenomen haft, Gott, ekj bäd, daut du wurscht Jnod jäwen un Krauft jäwen, daut deejanja sikj kunn hanjäwen un en diene Ru nenkomen, wiels du roopst aul un sajchst: Komt aula, dee doa meed un beloden sent, dan du woascht an Ru jäwen. Herr, muchst du halpen. Muchst du dien Wuat säajnen, muchst du dit Wuat en onse Hoaten enschluten un lot du daut en onse Hoaten werkjen, Gott. Un halp du ons uk, dee wie aul han daut aunjenomen, muchst du ons halpen, daut wie wudden daut nich bloos fa ons hoolen, oba halp du ons, daut wie daut wudden metdeelen, soo daut väle Menschen noch kjennen to daut eewje Läwen komen. Dan du west nich, daut doa eena saul veloaren gonen. Du west han, daut aule Menschen sellen to de Erkjantnis komen un die kjanen lieren sellen, Gott. Un wie danken die doafäa. Gott, wie danken die uk fa aule Dinja, dee du ons latst tookomen. Wie danken die fa Oabeitsstäden, wua wie schaufen kjennen, wua wie ons Broot vedeenen kjennen. Un Gott, wie wellen uk eene Jeläajenheit jäwen, een Poat doavon trigj to jäwen, waut du ons hast loten tookomen. Un ekj bäd, daut du wurscht dän Jäwa säajnen un daut du wurscht daut Opfa säajnen. Un daut et wudd doatoo jebrukt woaren, daut dien Kjennichrikj, daut dien Rikj hia woat wieda opp Ieed jebut woaren. Dit aules bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen. Wie sent entloten.